Dia dhaoibh a chailíní, a bhuachaillí agus a ndaoine fásta. Hello girls, boys and adults. Inniu, beimid ag foghlaim cúpla focal faoin éadaí scoile. Today we'll be learning a few words about the school uniform. Éadaí scoile, the school uniform. Léine, a shirt. Cén dath atá air? What colour is it? Tá dath liath air, it is grey. Geansaí, a jumper. Cén dath atá air? What colour is it? Tá dath gorm air, it is blue. Sciorta. Cén dath atá air? What colour is it? Tá dath liath air, it is grey. Stocaí. Cén dath atá ar an stocaí? Tá siad ildaite, they are multicoloured. Bróga. Cén dath atá air? Tá dath dubh air, they are black. Carbhat, a tie. Cén dath atá air? Tá dath buí ar an charbhat. T-léine, a T-shirt. Cén dath atá air? Tá dath bán air, it is white. Bróga reatha, runners. Cén dath atá air? Tá dath dubh air, they are black. Gúna. Cén dath atá air? What colour is it? Tá dath liath air. It is grey. Bríste. Trousers. Cén dath atá air? Tá dath liath air. Cóta. Cén dath atá air? Tá dath glas agus gorm ar an chóta. There is blue and green on the coat. Riteoga, tights. Cén dath atá air? Tá dath dubh air. So, éadaí scoile. Cuir do mhéar ar an focal agus abair é i mo dhiaidh. Put your finger on the words and say them after me. Léine. Éadaí scoile. Geansaí. Sciorta. Stocaí. Bróga. Carbhat. T-léine. Bróga reatha. Gúna. Bríste. Blús. Cóta. Riteoga agus buataisí. Seo iad na dathanna, here are the colours. Uimhir 1, dearg. Uimhir 2, liath. Uimhir 3, donn. Uimhir 4, dúghorm. Uimhir 5, oráiste. Uimhir 6, bándearg. Uimhir 7, corcra. Uimhir 8, gorm. Uimhir 9, dubh. Uimhir 10, glas. Uimhir 11, bán. Agus uimhir 12, buí. On this slide, you will see a cófra éadaí, a wardrobe. Your teacher has sent this out to you already. Your task is to tarraing pictiúr den chófra éadaí, draw a picture of a cófra éadaí agus tarraing na héadaí isteach sa chófra. So put the clothes inside the shop. If you like, you could label the pictures like I have done in my picture. If you'd also like, you could write a sentence. Mar shampla, Chuir mé T-léine dearg sa chófra. I put a red t-shirt in the wardrobe. Tá T-léine dearg sa chófra. Please send in your pictures to Class Dojo. We would absolutely love to see them.